to download the language of the lesson. Nawn da? Dych chi'n iawn? Iawn. Barod? Yeah, ready for it? Barod, da iawn. Wel, pnawn yma, dyn ni'n mynd I edrych ar pethau dych chi'n hoffi neu licio. Your likes and dislikes, y bydde felly dyn ni'n mynd I wneud heddiw. Felly, dach chi'n hoffi, do you like? O dach chi'n licio? Licio yn dod o like, but that's the most common way of saying do you like yn y gogledd ydy. Dach chi'n licio? Dach chi'n licio te? Dach chi'n licio coffi? Dach chi'n licio gwin coch, red wine, neu rhywbeth felly? Hoffi tends to be the written form, licio the spoken form. Yn y de, down south, they tend to say lico. Iawn? Dych chi'n licio? Do you like? But ond yn y gogledd, it's dach chi'n licio. Dach chi'n licio. Dach chi'n licio. Yr ateb ydy ydw? Neu nac dw? Ydw? Neu nac dw? Dwi'n hoffi o dwi'n licio, I like. Dwi'n mwynhau, I enjoy. So all top. Dach chi'n licio? Dach chi'n licio? Dach chi'n licio pobl y cwm? Dach chi'n licio pobl y cwm? Dach chi'n licio EastEnders? Dach chi'n licio EastEnders? Ydw? Ydw? Nac dw? Nac dw? Dwi'n licio... Dwi'n licio... What do you like on television? Dwi'n licio... Newyddion. Newyddion, the news. Right? Dwi'n licio rugby, dwi'n licio cricket, beth bynnag. Dwi'n mwynhau, I enjoy. Yn y gogledd, yn y de, dwi'n joio. Dwi'n joio. So you can say, I enjoy horror films, ffilmiau arswyd, yeah? Dwi'n mwynhau. So, right, so dwi'n hoffi, dwi'n licio, dwi'n mwynhau, very much. Yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn, thank you very much. So, dwi'n licio something or other yn fawr iawn. Okay. Dwi ddim, stick a ddim in and it's not. So, dim ydi zero. Dwi ddim yn licio. Dwi ddim yn licio. So, frown. Say, dwi ddim yn licio bisgedi siocled. You don't like those at all, do you? So, you did need one lunchtime. So, dwi ddim yn licio bisgedi siocled. Pawb? Dwi ddim yn licio bisgedi siocled. Dwi ddim yn licio cacen. Dwi ddim yn licio cacen. Okay, so dwi'n cysau. Dwi'n cysau. I hate. Dwi'n cysau. Dwi'n cysau siocled. Dwi'n cysau siocled. Dwi'n cysau champagne. Dwi'n cysau champagne. You detest those. Yeah, so dwi'n cysau, I hate. I hate. Dwi'n cysau, I hate. Dwi'n cysau. The mouth goes into the shape. Dwi'n cysau. Think of something you really hate. Well, somebody knows something, but dwi'n cysau. Your mouth gets pulled into that shape. Right? Things really annoying things like people talking loudly on the phone on the train or something, or when you're trying to read. Dwi'n cysau hynny, that. I hate that. Dwi'n cysau hynny. Pawb? And, you really hate it. 1, 2, 3. Dwi'n cysau hynny. Okay. Now then, but something is better. Mae blah, blah, blah yn well. Okay, so you've got a choice here. Bisgedi siocled. Okay, bisgedi siocled. Or you've got afal. An apple. Mae afal yn well. Yeah, cytuno? Mae afal yn well. 1, 2, 3. Mae afal yn well. Right, so now ni wneud dialogue nawr. Dialogue nawr, to gwers 5. Filling in a musical survey. Dyna beth ni'n mynd I wneud. Mae rhywun yn gofyn cwestiynau. So, ar fôl I rwan te. Be dych enw chi os gwelwch yn dda? Be dych enw chi os gwelwch yn dda? Lisa Pritchard. Lisa Pritchard. A be dych cyfeiriad chi? A be dych cyfeiriad chi? Deg Bryn Mawr Llandudno. Deg Bryn Mawr Llandudno. Rwan te, Ms Pritchard. Rwan te, Ms Pritchard. Dych chi'n licio Beethoven? Dach chi'n licio Beethoven? Ydw. Yn fawr iawn. Yn fawr iawn. Ond mae Mozart yn well. Ond mae Mozart yn well. Dych chi'n licio opera? Dach chi'n licio opera? Ydw, dwi'n mwynhau opera. Ydw, dwi'n mwynhau opera. So with the mwynhau, the accent goes up on the high. Dych chi'n licio jazz modern? Dach chi'n licio jazz modern? Nac dw.
Nagdw. Ddim o gwbl. Ddim o gwbl. Diolch yn fawr am eich amser. Thank you much for your time. Diolch yn fawr am eich amser. Diolch yn fawr am eich amser. Croeso. Croeso. Nawr, na i fod yn A, gewch chi fod yn B. Beth yw'ch enw chi os gwelwch yn dda? Lisa Pritchard. A beth yw'ch cyfeiriad chi? Deg Bryn Mawr Llandudno. Rwan te, Miss Pritchard, dych chi'n licio Beethoven? Ydw. Yn fawr iawn. Ond mae Mozart yn well. Dych chi'n licio opera? Ydw. Dwi'n mwynhau opera. Dych chi'n licio jazz modern? Nagdw. Ddim o gwbl. Diolch yn fawr am eich amser. Croeso. Iawn, so, rwan te, dych chi'n licio opera? Ydw, nagdw? Dych chi'n licio opera? Ydw. Ydw? Nagdw? Ie? Pwy sy ddim o gwbl? Ddim o gwbl? Ie? Tipyn bach? Iawn? Okay, dych chi'n licio jazz modern? Dim o gwbl. Ddim o gwbl. Okay. Dych chi'n licio heavy metal? Dim o gwbl. Ydw, ie, ydw. Felly ddim o gwbl nagdw. Iawn, okay. Dych chi'n licio, beth allan? Dych chi'n licio canu gwlad, country and western? Dim o gwbl. Ddim o gwbl, neb yn licio canu gwlad. Oh, right, iawn, okay. Right, felly, yr un pattern, the same kind of pattern. Right, mae gen i ddeialog fan hyn where you fill in your own details, but this is not a musical survey. This is a survey about what you like watching, what sports you like watching on TV. Not doing, but watching, yeah? So, beth i'ch enw chi ysgwylwch yn dda, you put in your own details. Beth i'ch cyfeiriad chi, put in your own details. A rwan te, so if you're talking with each other, rwan te, Lowry Bowen, rwan te, Myfanwy Evans Dychones, rwan te, Esyll Llwyd ac yn y blaen. Dych chi'n licio gwylio? Do you like watching? Dych chi'n licio gwylio? Pawb? Dych chi'n licio gwylio? Well, what can you watch? Well, rugby, tennis, cricket, gymnasteg, wrestlo, poblogaidd, very, very popular in Wales, a bocsio. So dyna eich dewis chi. So rwan te, dych chi'n licio gwylio rugby? Ydw, yn fawr iawn. Dych chi'n licio gwylio tennis? Ydw, dwi'n mwynhau tennis. Dych chi'n licio gwylio wrestlo? Nac, dw ddim o gwbl. Diolch yn fawr am eich amser. Croeso. So fill in the details. You can choose rugby, tennis, cricket, gymnastig, wrestlo, bocsio, and respond accordingly yn eich parau. So, rwan te, this is where you throw away the crutches. Ac siarad, right? But using your own personal details and your own likes and dislikes. Iawn? Barod? Triwch o eich hunain. Par. Iawn? Ffwrdd chi. Beth i'ch enw chi os galwch yn dda? Sioned. A beth i'ch cyfferiad chi? Deg Bryn Mawr Llandudno. Rwan ta Essex, dach chi'n licio gwylio tennis? Ydw. Dach chi'n licio gwylio tennis? Ydw. Dwi'n mwynhau tennis. A dach chi'n licio gwylio wrestlo? Nac ydw. Ddim o gwbl. Diolch yn fawr am eich amser. Don't forget you can watch that lesson again on the website. That's also the place to download the language of the lesson. Hello? Kerry? Oh, hello, Clive. Drach mewn. Fwynhauwch chi'r gêm? Gret, diolch. Coffi? O, diolch yn fawr. Gareth! Hisht! Sorry! Ych chi'n licio Beethoven, Clive? Na, dim lot. Beth ych chi'n licio? O, dwi'n hoffi music y 60s. Y Beatles. Y Beatles? O, a fi? Helo, sut ydych chi? Siamai, Gareth. Coffi? Diolch. O, ydych chi'n licio'r Beatles? A fi. Ond mae Beethoven yn well.